Kochuamte muntin ah Pathian thu ah dangchak ahilouleh gilkial zing a, thagau lam ah la an ding du zing a um theihna laite, i Lalpa Jesu min in a vel in chibai ka hong buk kit a. Online sermon hi khawmpi min ah i la bawl pen kha sutzop thei dan hong kingaihtuah kit ding ahi. Chuleh mi tamtak doina dungzui in Sunday School haw leh bawl thei dan a um diam ti haw hi hotute'n hong ngaihtuah zom ding ahi ua. Zia masang ah chun Pathian ni ah zingkal dak 10 leh kim a ding ah sermon kibawl pen hi tu hi sunzom kit dingin a ki um thei a, hun pha leh hun lemchang ei petu i Pau Pathian kiang in kipakthu i gen kit ahi. Tuni hin i thupi di uh ahihleh Pathian hanse lawsa khovel a kipat a khopi thiangthou Jerusalem thak ti hi tuni gen ding ah Lalpa'n lunggil tak a hong koih chu ahi. Bible chang mun khat hong sim ka tin, a dang gen thou zel in, ahilouleh i phak dandan in sim dawh zel in um ding ahi. Thupuan bung 21 chang 2 kipat in chang 4 chan hi hong sim ta di ing ka tin, chang 5 chan. Khopi thiangthou Jerusalem thak chu mounu a pasal a ding ah kichei gual ah siamtupsa van a kipat kitawlsuk chu ka mu'n. Van a kipat aw ngai takin, ngaite, Pathian biakbuk chu mihing lakin a hong um tai. Ama chu a lak un cheng intin, amau chu a mite hi intin un, Pathian ngei chu amau lak ah um intin, a Pathian uh hi intin. Tichun Pathian in a mit ua kipat mitthite chu thikhul tantin, thina um ta pua'n tin, lungngaihnate, kahnate, natnate leh um ta pua'n a, thil luite zosia chu a bei tai, a ti. Laltutpha chungah kichu chun, En un, bangkim ka siam thak tai, a ti. Chun ka kiangin, Zik in, zia thute hi a dikin a ginum ahi, a ti. Lalpa'n a thu thiangthou i chan chiat un a thakin ei malzawl piak ta hen. Pauchapna nei hitiu. Aw Lalpa, lungsiatna dim van um ka Pau Pathian, tuni hin zia khovel hansia la lawsa kipat a Jerusalem thak ka hong thil ua, ka umna uh khovel se di kuan hi. Nisin thuthang ka hette uh a pha a tawm mahmah. A tamzaw dipchaknate, lungngaihnate, zia barzu chanchin lungsiat um taktakte ka he zing uh. Nausen bangmahcha he nailoute nangawnin a thouhna gam uh a hong hita. Khovel chu hite hi a bul apat a hansia lawsa himahleh, tu hun, hun bei di kuan lam vangvang a hin, bangmah zosia hi a khawkse zaw a kimu ngawn chang ahi ta Lalpa. Ahinla zia hin mun khat ei kawkmuh a, Jerusalem thak, la chate a ding a doisak tak a, a hoih thei tawp leh a nuam thei tawp a la siamna gam chu thil dingin tuni'n ka kingaihtuah ua. Zia gam chu ka hetmil phat uleh, ka umna uh khovel hin Lalpa kinepna ding bei ahi dungzui in, beidong tak mai in ka um sek uhi. Himahleh leh, a haksat tawpkhawk ka tuak lai uleh Lalpa, langsung nopna bukimna mun chu thil a ka um theihna ding un, tuni a zia la thu hing a kipat a, leh tulai khovel umchan a kipat a, thil umdante ka hetthiam uh. Khovel mi hita lou, chunglam a ding a kou a um ta, chunglam a ka min uh khum a um ta, ka mun di uh siamtup a um ta, hiai zing a ka om theihna ding un, nangman tuni a la thu a kipat a Ka hong kitilkhou nau hong malsawm dingin ka Lalpa uh Jesu minin ka don uh ahi. Amen. Khovel hi et ahih chun, Genesis bung 3 chang 17 ah, ei suantubulte Adam leh Evi kiang a Pathian a la gen kha, vak hetdaw thakthak in a um a. Khovel nang ziakin hanse law ahi tai, ti hi Pathian in dau um tak mai a a la puandaw chu hi. Nang ziakin khovel hi hanse law ahi tai. Zia hanse lawsa khovel a chu hong piang i hi ua. Zia hanse lawsa khovel a chu tua hi khosa i hi ua. Himahleh le Khrista tatna zal a chun zia khovel hi i kinepnau bangmah koihna di umlou hi ziak mahleh i kinepna di uh ei kawkmuh chu chunglam a hong hita, Jerusalem thak ti Thupuan bung 21 ah, bung 22 ah, Johan kiangah i Lalpa Jesu'n a la musak. Tuni chan ei gingtute adinga i thamuanna di uh leh i kitilkhouna di ua Lalpa'n a suk, a sawlchak ginum Johan, a lawite zosia, Lal Jesu nung a la zuipih zosiate haw, a thi zou nung uh kum tampi damna lai a, hiti chu amah leh teksepu samkang hial ta a hih nung a ziate haw hi Lalpa'n Patmos thilkal a a la musak chu hi. Zia chun tuni'n Thupuan hi la sim phat leh la het ding a poimoh chu, aw, zia thute haw hi Lalpa'n ka het ding a poimoh a sak ziak a, a suk Johan mang a a la ziksakte haw chu hi ti hi tuni'n a thak a i ngaihtuah daw zel uh a poimoh a, zia chu tuni hin, tuni thupi kingakna chu leh zia chu hi, Lalpa'n doisak tak a a la zikdawsak zia chu ahi. Ahin tuni hin, tulai i buaina uh chu, ka gen tak gual a khan tulai Pathian thugen zosia'n a zia hi toh kizom a, kigen hi a tam mahmah ziang a, a ziak chu a hun dungzui a, zia gen khak lou theilou, gen lou theilou ngawn ahi ziakin. Zia chun tuni hin, a masa ka hong gen nuam chu, khovel a hi hun chomchom in mihingte a la soisa zing, a changchang leh mihingte hi a hong damdok zou na diam ti leh ginlel um khop a khovel a natpi huaise taktak in a la noi. Mun khenkhat a chun epidemic a a la soisakna gam a um a, ahinla mun khenkhat a chun tulai hun gualgual a khovel pumpi'n a la buaipih natpi hise huaise taktak nidang a leh a la um ahi. A masapen in tuni a ka hong gente hi 20 chauh ka hong teldok a, a dang leh tampi a la um nalai ding ahi, himahleh leh a khawk dikdik hun tamtak hup a ka hong gen nop ziakin, a masapen chun khovel a natpi huaise tak mai a la tunna masa a, het a um chu, zia chu ahihleh khovel khang thu leh a la kiziklut ma ti di ahi mai a, prehistoric ti hitin, prehistoric khang thute haw leh a la kisut ma, a la kiziklut ma, BC 3000 vel a chun China khopi khat in zia natpi khat chu a la tung a, zia chun mithi vui sen lou. Ni khat a thi leh a tam mahmah ziak un vui sen leh ahi pua, zia chun inn khat khat a a si khawm uh te chu a haltum mai sek uhi. Chuleh zia thina khopi a thiltung hi a kingangtak lut ziakin kivuina ding kiti mawngmawng ngaihtuah manna leh umlou ahi. Hitichun mi tampi a la thi ua, a vai nung a chun zia khomin chu hamin mangkha tin a la tepte ua, himahleh leh kuamah a la cheng talou ahi. Zia mun hi toh a la kinai mahmah Miaozigou kiti North East China lam mahmah chun leh kho khat a la thi gam ui ti a la suidok uhi. Mi bangzat chet a la cheng uh het ahi pua, himahleh het kham tak a, khomin kitepte tak ziakin mi leh tam tawktak di himahleh leh, hiai chun kuamah hing umlou in a la thi gam uh hi chih hi prehistoric epidemic a la kitepte chu hi. A panina chu ahihleh Plague of Athens kiti, Athens khopi a natpi a la tung, BC 430 in a la tung a. Hiai chu Sparta leh Athens te a la kidou zaw chet uh thil tung ahi. Kum 5 sung hiai damlouhna hi a um den a, mi nuai khat vel ding chu hiai hun a hi thi a tepte ahi uhi. Hiai natna a huaisiat dandan chu, hiai a hong nat pat uleh, mi hisel tak tha tak kiti chu leh a luchang nasa talua in, a mitte uh a hong san a, a mit a hong vung a, tak chu leh a gawl uleh, a kam sungte uh, a lei uhte haw hong vung in, a tawp lam a chun a hat uh, a hu nangawn uh, a nam, a nam sia a ti ua, hiai chu Thucydides kiti historian khat in a la tepte dan ahi. Bang natna pen ahi ding chu genchian theilou a um den ahi tai a kiti ahi. Himahleh leh Athens khopi a hipi a la tung ti a tepte hi, hiai chu i Lalpa Jesu khovel a a hong masang, a pian masang BC 430 kum chu ahi ta hi. Hiai zoh a chun Antonine Plague kiti khat um kit a, hiai chu ahihleh chu AD hun ahi ta, AD 165 kipat a, AD 180 sung, kum 15 sung vengveng a la um. Hiai chu leh sumphuk lampang deuh ahi. Mihem, mi maktaduai nga vel, 5 million, maktaduai nga vel a la thina ahi. Rom lalgam keklet laitak, galdou sepaite'n Parthia a va dou zoh nung uh, a hong puaklut uh hi ding a ginchat ahi. Hiai hin, mi tamtak thagau lam a thawmhauna a la nei ziak un, hiai hun a hin gingloutu tamtak in Pathian a la bel khollou ahi chih chanchin leh a la kizik khawm ahi. Ahi'n, Rom lalgam puk ngailou ding khop a a la mun uh chu, hiai hun a kipat in hong tasam pan a, Rom lalgam pukna chu a ziak dang tampi um a, a ziak thupi pen kha gitlouhna ahi, i ti zou ta ua, himahleh leh, hiai hi leh a ziak pakhat hi in a kilang a, mi hi a la thi tam talua ahi. Hiai hun lai mi maktaduai nga, million nga thi kiti chu tam mah tam ahi. Hiai zoh a chun Cyprian hun a plague khat a la um a, hiai chu AD 250 kipat a 271 ahi. Hiai tak a a huaisiat ni pen a chun Rom khopi maimai a ni khat in mi 5000 a la thi uh ti in a la kitepte ahi. Ahihleh hiai hin chu gam lianpi a la kai pha pua, mun lianlou a la huap a natna a la tung chu ahi. Hiai zoh chun Plague of Justinian ti a um kit a. Hiai chu AD 541 kipat a 542, kum khat sung i ti diam, kum ni zangkai i ti diam. Hiai chu hi, ahihleh hiai hin, khovel a mihing 100 lak a 10 thi ding a hisap ahi. 100 lak a 10 thi kiti chu maimai hi talou e. Hiai hi Byzantine Empire a la pukna leh a hong hi zom ta ahi. Hiai zoh chun sawt deuh tak hiai gual natpi lawmlawm hi a la kigen khalou um nung in Black Death a la ti zing uh. Black Death kiti hi AD 1346 kipat a 1363 kikal sungin Asia gam apat a Europe hong lut in a la gen uh. Europe gam pumpi mihem a kim khat a la thi a hisap ahi. Thankhuk lian taktak a honhon a a la kivui uh ahi. Europe gam nasatakin a la sudanglam hithet ahi, a la ti uh ahi. Hiai Black Death hi a mak a mak khat chu Judate hi a la thi bekbek pua. Hiai chun Judate a la ngaw hil uh chanchin i la gen sasa uh kha ahi. Hiai zoh a chun AD 1545 kipat a 48 kikal a hin Cocoliztli kiti epidemic khat a la tung kit a, hiai chu khosik hat mahmah chi khat ahi. Hiai chu ahihleh Mexico gam leh Central America gam a la hi. Hiai tak chun mi maktaduai 15 a la thi uhi. Zia hun lai a ding a maktaduai 15 tam di dan chu tu hun a hin i vak hisap thei uhi. Huaise mahmah ding ahi. Zia zou chun American plagues kiti la um kit a. Hiai chu kum zabi 16na mah ahi. Zia chu Europe gam a kipat a kipolut hi a ngai ahi. Sumphuk chi khat ahi. Zia hin America gam luah masate, Inca te leh Aztec te, mi 100 laka 90 a la thi zou a ngai ahi. I het chiat di uh ahi, nidang lai a Red Indians a la kiti zing. Zia chu America mikangte a la lut masang uh, a la um masate, i va Aboriginal i ti diam, a la cheng masate, Indigenous te chu ahi ua. Hiai chu a nam lian dikdikte uh chu Inca te leh Aztec te ahi ua. Ahihleh ziate uh laka chun zia natna huaise tak mai a la tun ziakin mi 100 laka 90 chu a la thi nam uhi. Zia natna hi a la tam bek, zia natna thi a la tam bekbek ziak un, a nam uh kha bangmah amau kidefend zou di hita lou khop a tawm ahih tak ziak un, zia hun a chun Europe gam a kipat a mikangte a la pen lut lai un bangmah a la nang ding, a la dal ding, hat tak a la um tak di lou ziak un Europe gamte, a diktak a Spain, Britain, Portugal leh Netherlands kipatin bailam takin America a la lut in America chu a la luah ahi. Zia zou a chun The Great Plague of London kiti um kit a. Hiai chu 1665 kipat a 66 kikal, kum zangkai kum nih sung. Zia ahihleh sazu a kipat a natna hong pawt, London khopi a a huaisiat mahmah ziakin tampi a la zamdok hilhial uh ahi. London khopi a chengte 100 laka 15 a la thi ua, ziate uh toh simkhawm a chun England gam a chun zia hun a hin mi nuai khat di vel a la thi ua. Zia toh kizom a hin London khopi September tarik 2, 1666 ni in a kang a, khopi mun li sua, hello, ni li sungin khopi lian zaw chu a la kangtum ahi. London khopi a danglam tak di dan ngaihtuah lechin, a kim khat val kangtum a, mihing zia zat chu a la thi uh ahih chun, zia London khopi hi, zia natpi hin, toh meikang hin, a la sudanglam kei di uh ti chu a kimu thei ahi. Zia zou chun The Great Plague of Marseille kiti khat um kit a, hiai chu 1720 kipat a 1773, zia sumkawlveite long lian apat a sazute, sazu a la umte, ziate uh chu khopi a hong lut uh, zia natna a hong pulut di uh ginchat ahi. Zia natpi hin Marseille khopi leh a kimvel mihing nuai khat a la thi ua, khopi a cheng 100 laka 30 a la thi zou ahi. Marseille khopi France gam ah bang gual takin a la danglam ta diam, mi 100 laka 30 a thi uh ahi. La chenna khopi hen lang, la chenna khoneu hitaleh, 100 laka 30 thi din hisap lechin, a umna laite a di leh um pei um ta lou ding khop a, khua chu thawmhau um ding ahi, lungngaihna in dim ding ahi. Zia chun Russian plague a la um kit a, zia chu 1770 kipat a 72 kikal, Moscow khopi a la nuai a, mihing nuai khat val thi a ngai ahi. Zia zou chun Philadelphia yellow fever kiti khosik chi khat a la um a, 1793 a America te kivaipukna munpi Philadelphia ahi lai ahi. Thokang apat kilasawn a, a koih uh, hiai chu phalbi a hong hih phatin ahihleh zia natna chu a la bei ta. Hileh Philadelphia khopi a chun mi 5000 a la thi man uhi. Zia zou a huaise mahmah chu 1889 kipat a 1890 kikal in khovel khantou dungzui a kitawtuna a bailam tak ziakin mun tin a kipat a mi hong lut thei, hong pawt thei ahih tak ziakin khovel mun tin tung zou in mihing zia natna hin, mi maktaduai khat a la thi ua, flu pandemic a la kiti. Cholkal nga sung bep a thil tung ahi. Russia hong kipan ahi, Europe a la tung a, zia kipan khovel mun tin a la luah man ahi. Himahleh a damna ding a la mudok man uh hi ding ahi. Mihing maktaduai khat vel a thi zou uh chun zia natna hi khovel in a la um ta lou ahi. Ziakchun American polio epidemic ti a um kit a, 1916 kum in New York khopi a hong kipan a, mi 27,000 damlou man in, mi 6,000 a thi ua, a in a thite a tamzaw naupang lam deuh ahi uhi. Ahi na zia hi a daldawna di a la semdaw vak ziak uh hi ding ahi, hichi chun sau tak a la chi ta lou ahi. Zia zoh a, a huaise mahmah kit chu Spanish flu, 1918 kipat a 1920, kidoupi khatna a la kichai tum vel ahi. South Sea akipat a North Pole chan tung in, zia natna hin mihing hinna huaisa ding in a la soisa. Kidoupi khatna toh kituk ahih ziakin mi tamtak a sukha hi. Zia damlouhna Spanish flu ah mi a la thi a, a la hisap dou chu maktaduai 100, 100 million a la thi uhi. Zia zoh chun Asian flu ti a la um kit a, 1957 pat a 58, China gam a kipat a hong kitheizak ahi, mihing maktaduai khat a la thi uhi. Zia tak in America te leh 116,000 a la thi pha uhi. Zia zoh a chun ei uh khang a i hong het phak tak uh AIDS pandemic kiti hong um a, zia chu 1981 kum a nasatak a mihing in a hong thok pat ahi zing lai in, tuni chan in a daldawna ding a kimudok nai pua, a vaccine chu um nailou hi. Himahleh leh zia natna nate nidang a thi paipai lai un, tulai chun a vak thi zeng louhna ding uh life saving damdawite haw a hong um tak ziakin, zia chu leh mi hausa taktak ten zia a ding a a sum a paite tamtak a piakdawna zan un i gam a hin a thawn in damdawi a la hawm ta ua. Ahinla tuni chan a AIDS a thi chu mi maktaduai 35, 35 million a ting ahi. A kimudawhna sawt tak hita mahleh leh tuni chan a vaccine mu nailou. Hileleh a thi vakna di pen chu a dalna um ta ziakin nidang sangin a lau um zaw deuh a ngai chu ahi phot ta hi. Himahleh leh AIDS ti hi khovel a chun a daldawhna di um nailou. Ziak a chu mihingte haw kiven hat ahi mai a, ahi na zia hi chu tua i gengen coronavirus haw toh kibang lou ahi. A kikai theihna ahi, a lampi pathum vel chauh ahi chu, i va sukkhak louhna ka leh bangmah tilou i hi. Zia chun tuni chan in AIDS kiti hi khovel a lau um mahmah ziak mahleh i gam a chun chuti lawmlawm in mi tampi chu a thi lou ahi tai ti hi i vak he thei uh. Tak chu leh a ban a H1N1 kiti swine flu pandemic a la ti uh. 2009 kipat a 2010 Mexico gam in a hong kipan a mihing billion 1 leh 0.4 in a la vei uh. Ahin a thi chu a vei tam gun in a thi chu a tam lawmlawm lou un ngai ahi, mi 175,000 a la thi uhi. Khangdawng lam a sukha deuh a, a thite laka 100 laka 80 chu kum 65 nuai lam ahi uh a kiti ahi. Tuin ahihleh zia damlouhna hi a vaccine a um ta, zia swine flu pen hi chu lau um talou ti ahi mai a, a kidalna um tak ziakin. Zia chun West African Ebola kiti, ei un leh i la hepha viatvut uh, zia chu 2014-16 kikal a West Africa a la hasoi mahmah a, mihing 28,600 vel a thi man uh, a vei man uh, mi 11,325 a la thi man uhi. Mithi tam diakna gam chu Guinea, Sierra Leone leh Liberia gam ahi, Africa gam ngawn ahi. Zia ban a chun Zika virus kiti a la um kit a, 2015 a, zia hi nausen a piang nailou nu sung umte nangawn in a vei phak uh natna chu hi. Hileh ei gam a chun Pathian zalin a la tung pua, South leh Central America te'n a la thok uh ahi. Tuni saupi taka zia ka hon genna ziak chu, i umna uh khovel hi Pathian hanse lou khovel chu a la hi taktak hi ti chu i vak mu thei uhi. Zia lou kal a chun mihingte thok khop se chu khovel in natna chitin a la um zing a, zia ban a chun a mi a sangtel, a singtel, mun khen a chun a nuai lam a kisim, thina tulgal i ti maw, civil war i tite haw. Zia ban ah chun mi tha khawksa lou a, mi tha himhim kha a nau hileh kilawm khop a, i tawp a terrorist group a chomchom a min i la hi zing uh, Al Qaeda i tite haw, a khovel in a la thok la dik dik chu ISIS i tite haw, ziate haw ziak a chun khovel in mi bangzat lawmlawm mawhna neilou, gitlouhna neilou a la thi ta vem, ama mawhna hi kei lou mithi bangzat om tem ti i ngaihtuah ahi. Zia ban ah chun a masa la i gen tak gual a chun, tulai a thina lak lak a lainat um pen chu gilkial a thi, Africa gam a bangzat um e, a maktaduai a kisim ahi ua. Tuleh thi bebe nalai ding ti ahi kit a, zia haw chu tulai thil umdan ahi. Zia ban a mi thi tamna penpen a kigen chu leh abortion. Nu gilpi sung a, a naubu sung a, nausen, ama thiamthu gen theilou, panpihtu di neilou, zia tawp a nausen kisumang hi bangzat lawmlawm ahi tam ti hi sermon masa lai khan detail tak i gen sau ahi ta hi. Zia chu tuni cheng i gen lawna bang hem i ti leh, unaute, i umna uh khovel hi chu bang kawm in kikhual lechin leh Pathian hanse lawsa khovel ahi. Ziak a chun a lungtum mualsuak kingai a nuam tak um ta di ka hi kitite leh kum 2 kum 3 sungin buaina huaise taktak a kinep phak loute'n a hung pha kit a. Nidang a sum leh pai haksa tak mai um, tuni a nuam deuh in ki um tan a ti lai un leh, a nu ngai tak, a pa ngai tak in nekpi man ta lou a, a thisan hong um leh leh a nuam dik pua. Zia gual maimai chu khovel hi maw. Zia chu tuni ngaihtuah uh, i umna uh khovel hi nopsakna din la ngaihtuah chun nang leh nang a kithe maimai di la hi, hanse lawsa khovel ahi. Zia a phalou ngawn hi tampi chu hong gen a. Khat hong gen be mawngmawng nalai ka tin. Zia coronavirus um masang himhim ahi. Natna chitin leh tu i gen thina chomchomte haw zosia kigawm a khan, nisin a thi hi, dakkal khat a mihing 6,316 a hisap ahi. Hiai chu leh ni khat a mihing 151,600 ahi. Zia chu, zia dung hi chu i hisap ahih chun, kum khat a mithi chu maktaduai 55 leh nuai thum leh sing thum leh sang li, 55 million, 3 lakhs 34,000, tia chu maw, a tam dan chu. Zia chu coronavirus um masang a mithi zat ahi. Tua zia coronavirus in mi bangzat, mithi bangzat a hong belap diam ti chu het ngam di leh i pua, a la tu tiang a in chu, chuti lawmlawm in a chunglam i gente toh i teh chun hawmthawna thu hilou in a tam lawmlawm ahi nai pua. Tu tiang a thi chu mi 542,239, ei chu tu zingkal chan. Tu zingkal ka vak ti chu, zia sermon record ni, July tarik 3 ni zingkal chan in coronavirus a thi chu mi 542,239 ahi tai. Zia haw gen lou a, thina huaise taktak. Gam lungsiat um tak Yemen kiti mun. A gentheihna kal uh, nek lou chak lou a gentheihna kal uh, gal in tunai cha pandemic ziak a ceasefire la kipung kha, a hong kipan kit uh, lenna bom sia hong kipan kit uh, tu zingkal newspaper vel, ahilou tu zingkal a TV vel leh di chun lainat a um mahmah zing ui. Zia toh bang chun khovel hi chanchin lungngaih um in a dim ahi. Zani vel a Myanmar gam a sana khuk, ahilou leh samna ka ti, sung mantam chawna khuk yet a ti ua, sung mantam lak a leh a mantam a hoih lawi kiti hial. Zia chawna khuk a hong chim a, a gam a hong chipna a khan mi bangzat thi hiam ti hi hetchet ahi nai pua, a za a sim a luang chu a mu ta uh ahi. Khovel hi a hiti maimai ahi. Tun khovel in dipdom a et chu kidoupi bangtik leh a hong kipan diam? China, coronavirus kipatna a ngaw uh. Zia chu ahi vangvang leh khovel chawkbuaitu pen chu ahi ta ua. Zia bang tu hi gal bawl ding a kisa zing kei. South China Sea lam a buaina. America te leh a sepaih uh tamtak zia lam chu tun a tawllut ta ua. Zia ban tuni India leh Pakistan kikal, India leh China kikal i ti om maw. Zia toh chu tulai zou gam pani maimai kidou thei ta pua, a ziak chu panpitu nei vek ahi ta ua, kisamkaihpih i ti diam, ahihlouhleh kizopmatpih i ti diam, tamtak nei chiat ahi tak ziak un, zia ban a tulai galvan chu leh chu nidang lai kidou gual mai kha hi ta lou ziakin, galvan a hoih bekbek ziakin, mithi chu a tam di chu hetsa hi ta. Huai chu tuni i umna uh khovel hi, i ti tak gual a chu time bomb kikoih khum gual mai ahi ta, mihingte uh leh i manthaihna di uh chu time bomb bangtik leh a puak diam ti ngak hileh kilawm a um i hi ta hi. A leh zia kipat a chun tuni ngaihtuah di chu, tu ban kum 100 nung leh khoi la um diam? Lekhan leh ka la zik ta, la a i sak zing uh ahi. Tu ban kum 100 nung leh khoi la um diam? I thagau chianna di ngaihtuah fel chu a kul tak zet ta hi. La thagau chianna di la ngaihtuah fel ta em? Ti hi tuni'n a thakin ngaihtuah hitin uh. La i la se zing uh, la kumtuang mun ding, la gel tak leh, la lung a awi na em? Maw, la kumtuang mun ding, la gel tak leh, la lung a awi na em? Ti ahi. Ahi tuni'n, i Lalpa'n, zia khovel hi chu, a siamsa himahleh leh, siam phat ham gol leh leh ti mai tin Pathian bangkim hithei ti ziak mahleh leh, sual in vai a hawmna gam ahi ta, Setan in tu chan a Pathian in Setan leh hun a pe nalai ahi ziakin, zia Setan nasepna ziak a chun khovel chu Pathian deih gual a chun um leh um dawk himhim lou ding ahi. Himahleh khangtin a chun, khangtin a chun ama thu a la ngaitute uh chu a gam a tung thei ding a thil siam tak a siam dawk kit di chu Lalpa'n a khangkhang a thiltup ahi. Zia chu tuni nang leh ken chance i neih uh cha hi, a nunung lam ahi ta di aw ti hi i ngaihtuah di uh poimoh i sa hi. Huai chu tuni zia Jerusalem thak hi vak en i ti uvin. Johan zia hi a mu lai khan, bang gual dan a ngaklah ta diam, ahihleh amah di chun thamuan um e, ahi chu tekse pu ahi ta. A khamul zosia leh kang zou ta ding, a sam leh kang zou ta ding, a tek a tek ta kum 90 val mi ahi tak ziak khan. Khovel leh sawt um ta lou di Patmos thialkal a, thialkal gam a. A gawtna ti mai hitin, a lawite zosia martar thi lai uh, ama thau sa lak a a seh lut uh leh thi lou. Ziak a chu amau leh tha teitei gawt ta lou a, zia mun a kha a koih uh, Lalpa'n zia ding a chu a hinna a la hoih piak ahi ti lou thei pua. Ahin, Johan in zia Jerusalem thak hi a mu lai in bang gual tak in a lung hi a muang ta diam maw, bang gual dan a tha muang ta diam, a lungthim a ngaihtuah di chu, aw, ka lawite zosia'n zia ei la ngak ta diam ti bang leh ngaihtuah intin. Zia gam chu Lalpa'n a vak musak a, amah bepbep a thi masang a zia gam detail tak a Lalpa'n a la hilh chu amah hi a la hi. Nidang a hing a van a la kalte lah a hong kile kit a um pua a, ti mai phot hitin. Himahleh Johan chu a vision a musak ahi ziakin a taktak va tung chu hi nai pua, himahleh leh a taktak va um gual a chun a va mu ahi. Zia'n a chun tuni'n a chom lamlam in hong gen tang ka tin. Zia a va muhna, a va mu Jerusalem thak chu bang gual ahi em i ti chun Pathian a mithiangthoute toh a chenkhawmna ding uh chu ahi. Ama chu a kiang un um tantin, a lak un um tantin maw. Pathian chenna chu mihingte lak in a hong um tai a ti kha aw. Pathian chenna chu mihingte lak in a um tai. Ama chu a kiang un um ta ding ahi, a ti ahi. Pathian mihingte lak a hong um zing kiti chu mihingte'n a lau didan uh nidang a chun maw. Zia chu Mosi hun lai i mu ahi. Sinai tang a sumpi in a hong liah i ti diam, sumpi in a hong tuam, a hong mai kha leh a tang a kithing a. A taktak Mosi in va mu lou ziak mahleh zia Pathian nai a kha va um ahi ziak amah kha leh a mai vak hi leh chu maw. Huai chu Israel mipite a lau dan dan kha Sinai tang kha leh te'n kithing ziak ahi chu. Pathian i a thupi dan kha zia khan a hong kilang ahi. Himahleh Mosi in zia Pathian kha mu nuam in ei kimusak in a ti khan kuan leh ka mai chang mu a hing um lou ahi tin Pathian a nunglam bep a musak ahi ti kha maw. Hileh zia gual tuk a lau um Pathian kha Jerusalem thak a chun a mite toh amau um ta di maw, a mite toh amau um ta di a ti chu. Zia chun Mihingte lak ah Pathian um ta di. Ahi chu amau umna mun ah mihingte chu a pui tak ding ahih ziakin, hiai kha ngaihtuah leng tuni'n a thamuan um mahmah. Zia Jerusalem thak chu a ban ah i et tak chun a mit uh apat in mitthi thekhul tan a, a ti maw. A mit uh apat in mitthi thekhul tan a. Khovel hi chu kana gam lungngaihna, khovel i chenna mun tin la phuaktu, a la phuak kha, a la phuaktu i kikoppih gual khop in en le, mitthi toh kithamuanna i zia la chu i sa sek uhi, kana gam lungngaihna khovel i chenna mun uh. Hi ziak mahleh le, khovel hi i mitthi luanna gam ahi, khovel hi le chu chomkhat khat Lalpa'n i mitthi a thek chang um ahi. Hilele khovel hi chu i mitthi thek mahleh le a pawt kit hun um thouthou ahi. Mitthi luanna di dang khat hong tung zel a, a dang a tung zel a, thina lusunna thute i tan la, bang dangdang i ta le, i thasiatna ding, i lungngaihna ding, i mitthi kaidok ding chu a tung zel. Himahleh Lalpa kiang i tun phat leh chu, bangtik a leh la mitthi luang ta lou dingin, Lalpa'n thekhul ta di. Van a chu mitthi luangsa tung di tina i laizang pua, i mitthi luang hong thek di tina leh laizang pua, a gen nop tak chu, zia ama umna mun chu mitthi himhim a luan tak louhna ding, la kah tak louhna ding mun, la mitthi luan tak louhna ding mun ahi. Khovel a la mitthi support zosia kha van a la um ta lou di ziakin, zia Lalpa'n nang a ding a hong guat piak gam a chun bangmah zia gual mitthi luanna chu um ta lou di. Nidang lai in, Pa Nengzachin a kiti mai a, Reverend Nengzachin, Old Churachandpur a i mission munpi ahi lai a, compound superintendent i la ti ua, tulai chu i ki etkolna a, i hotute dinmunte leh, a minte leh, i theng i theng i lai kha chu compound superintendent a kiti mai a. Zia a kha ama America a Bible chomkhat a la zil a, zia chu a hong tung kir a chun, kei aw lawi pian madai ahi ta, Pa Nengzachin America a la chihna kha. A la sawt ta mahmah hi. Ei chu ei thingtang mite bang leh a la mawl mahmah nalai di a ki ziakin, Pa Nengzachin America va chi kha, vangam leh va nai hiu ding a gingcha lawi bang um hi di ua. Zia chu Upa Khawlailengte khan Pa Nengzachin a va dot sek chu bang. A masa chun America gam chanchin a dong sek uh, ama khan chu tampi leh a gen ka gingcha pua, ziak chu thu tampi gen ngailou ahi. Ahinla, bangbang hem chu a la gen piak sek thou di, hilele a tawpna a dot sek chu bang. A leh Pa Chin, vangam bang gual ahi diam, tia dong sek uh, vangam bang gual ahi diam. A dawn un a sentence khat a zik ging thei hi. Hilele a gen kim ka sa hi, a hoih talua hi. Pa Nengzachin bangtin a gen e. Vangam maw, hiti deuh leh ti ding um tak louhna mun ahi a ti chu. Vangam maw, hiti deuh leh ti ding um tak louhna mun. Khovel a tuni chan a hoih a kigen minthang chu Taj Mahal ti hoih ahi. Hileh architect chomchom hong en ta leu, hiti deuh leh a ti di chu mu di uh. A tamzaw vang chu gen di leh a kinei di pua, ken leh ka mu ni chun kum za tamtak nung a kimu hi ziak mahleh zani kisa zou bang a ti sek uh khu a gen ung hilou hoih e. Hilele architect hon en leu chu, zia hi chu hiti deuh in a la bawl a ti di chu um in a ka ti chu. Tuni'n Pa Nengzachin a gen chu, vangam i ti chu hiti deuh leh ti ding um tak louhna mun kiti ahi chu. Zia chu doisak tak a nang leh kei a ding a Lalpa'n a la siam chu hi. Hichun i Lalpa Jesu nang a ding a mun siam a chi ding ka hi a ti kha, hiai i siampiak gam chu hi. A ban in en kit di tin uh. Bangkim siam thak hita khopi chu hi. Thil luite chu a bei ta i ti maw. Tuni a Bible changte leh a ban bang sim man ta pua i tin a ziak chu, tuni sermon hi gen nop a tam a. A Bible chang hi Thupuan bung 21, bung 22, hoihtak in a la sim mai inla. Thil luite chu a bei tai a ti hi. La a leh nidang a la kisa sek, Eden thil lui um ta lou in a ti maw. A hong sulau sekte leh um ta puan tin, a hong sulungkham leh um ta puan tin, a hong sukap leh um ta puan tin. Hiai ban a chun La natna, la buaipih mahmah hileh um ta lou di. Khovel a a hong subuai thei zosia um ta lou di, a ziak chu thil luite chu a bei ta hi. Lalpa'n hamsia a lawhna khovel ei chu thil lui ngawn ei subuai maw, thil luite bei ta. En ti, ngai ti, a thak ta hi a ti hi. A ban en kik leng uh, hinna tui thiang luanna mun ahi, dangchak om ta louhna gam leh khopi ahi ta hi. Cross leh khan i Lalpa Jesu'n ka dang a chak hi tiin a kikou luilui a, amah gingtute dangchak ta lou ding a ei la siampiakna mun chu hi. Hinna tui a luang a ti maw, hinna tui a luang a, a ti, hinna tui a luang a. Hiai bang chu hinna thing a kek a, a ga chu namtinte damna di hi. Damlouhna umna lai in tin zi thing ga chu va nek a dam di tina hi lai zang puan a. Himahleh kuamah a damlou um ta lou di tina ziak chun hinna thing ga leh hinna thingphung leh a la um kei nalai hi. Chuleh, zi ka ngaihtuah lai a thanop um ka sak mahmah chu, zi khopi chu i va mu vak ding uh khualzin mai ding hita lou in, i luah den ding uh ahi tai. Aw, i luah den ding uh ahi tai. Ahi chu Lalpa'n ei va ei siampiak, ama ei hehpih pen toh umkhawmna di ziak a chun va um den ta di chu. Khovel ei chu, sermon masa lai gen gual in, khovel ei chu gam nuam pen i chih leh hinleh, sawt ki um peih lou ei. I inn ahi pua, zi bang innsung mi leh um lou ei ziak un, sawt ki um peih lou ei chu. Reverend Doctor Lamboi, U Lamboi ka ti mai ken, ama haw lawi toh, Reverend T. Pau Kholin, Reverend Yang Thong Haokip ti haw lawi toh, 1983 kum a khan, July tarik 12 pat a, July tarik 21 kikal sung, Amsterdam kiti khovel a gam hoih leh gam minthang en nuamte'n a chihna di lak uh a pansak teitei tourist destination loupi tak mai, hoih tak mai, khopi ah khawmpi in ka chi uhi. Kei a di vangvang in foreign ka chihna masapen ahi ziakin ka lung leh kilamdang e. Lenna liante mi 400 val val chuan theihna Boeing 747 ka chuan patna hi bawk a. Zia tak mun a chun khawmpi ni 10 sung ka va mang uhi. Ahin ka khawmpi kichai ni, nitaklam kha keu Reverend Zang Thong toh ka lengna di uh Air France kha zia zan kha flight a om ziakin khawmpi kichai chai a inn lam hung, India gam hung zawn thei ta dingin ka um uh. Ka lawite un ei eng dan uh chu, ka lawite uh kha Scandinavian Airline System kiti a chuang lawi, KLM a gam mite lenna, KLM a chuang lawite uh kha ni khat ni nih hung umna lai di chu, a ziak chu nisin a flight umlou khat na dim ka he pua hi lai khan. Keu ka uh leh chu Air France zia zan kha leng ngal di ka hi ziak un. Ka gen uh chu bang, ka lawite uh ni khat ni nih hung ni chuang na laite en um leh kilawm tak ahi chu, a ziak chu a nop nopna uh va en thei di uh, khopi va fang thei di uh chu. Himahleh Reverend Zang Thong toh engna neucha leh ka nei pua. Keute ni inn lam hung dite ka ki-an uhi, bang ziakin Amsterdam nuam mahmah ziak mahleh ka inn uh ahi pua. Ka innsung mi uh khat cha leh umlou, ka lungmuanna di umlou ahi chu. Hotel nuam mahmah five star, ka pian apat ka tun khak louhna Novotel kiti five star a va tung himahleng inn tun kal ka ngak lai. Jerusalem thak chu umchim umlou di. A ziak chu a va khualzin vak a chi di hi tak lou ziakin, kumtuang i umna ding mun ah Lalpa'n ei la koih piak, ei hung tantu hukdampa, ei hehpihtu pen, kei ei hehpih pen ahi di aw ti thei ding khop a hehpihna i donna ding mun ahi ziakin, zia chun kuamah chimchak um ta lou di. Kum chimchak um ta lou. Tin lan i sa sek uh maw. Hi chu hi. Hi chu Jerusalem thak i ti chu, zia chu hi. Khualzin mai hita puan la tin a inn neite a pang di lai ta hi. Hi ban ah chun khopi thiangtho ahi. A khopi thiangtho dan chu sana, a khopi sung lamlinte uh chu sana hoih pen. Johan in mawk a, mawk a ti mai tin, mihing pau mang a sana chu a ti mai ahi, i khovel uh sanate uh gual ahi puan a, van khopi sana chu a la hoih dek nalai di. Hiai chu a tul nangawn sana, a khopi thiangthou dan chu a thiang, a thiangthou di. A thiang, thiangthou di. Hiai chu ka chi sek a tulai hin, i chenna di uh gam hi a thiangthou mai zen toh tulai gingtute i pawl chih dandan uh maw. I pawl chih dandan, aw, tuni i thiangthou lou dandan. Tatsate kihi napi a, piangthakte ka hong gen hi, piangthak kihi ngal a i pawl chih talua hilou. I chenna ding khopi a thiangthou mai zen toh. Hiai chun, zi gam a um di dan chu, hiai khovel leh neu khat bek ngaihtuah masak ngailou hem ti hi, ka va gen nuam sese sek ahi. A tawpna lam hong tun ko tang ka tin, zi khopi chu, Pathian loupina kilatna khopi ahi. Suang mantam chitin a kichei hoihna khan Pathian loupina kilatna hi ding ahi. Nidang lai a lengte hinleh, a loupina uh a suklatna thupi pen chu, suang mantam bangzah a nei uh, sana dangka bangzah a nei uh ti ahi kha. Solomon vangvang khan melmate peuh a etsak a, a buai patna di leh hi diam ka ti kha. Melmate peuh etsak ahi. Gamdang lalte peuh a etsak ahi. Hiai a bawl chi lou ahi chu. Van khopi chu Pathian a loupina kilatna chun suang mantam chitin, Thupuan bung 22 ah suang mantam kigen toh la mu kha khat bek om e. Crystal kitite maw, ahihlouhleh jasper kitite, ahihlouhleh a dangdang hong gen thei ka ti chu, hong gen se pung ka tin a la sim zing un la, bung 22 khan. Suang mantam chitin, ahi mai suang mantam chitin. Pakhat cha ka nei khak lou, nang leh la nei khak lou, nei malak a mu leh kimu kha lou hi. Mu nop mawng di i ti leh chu, tulai chu a muna pai pen chu Google a hawl leh chin. Suang mantam ruby kiti bang gual hem a color leh mu thei la tin. Jasper bang gual hem, crystal bang gual hem. A leh zani a Burma lam a, a chawdou, suang mantam lak a leh a hoihlou a ti, yet a ti kha bang gual a hoih hem a. La het nop leh chu, a la hawl leh chin, a color leh hen la tin, la khoih theilou thu mai e, a lim mai e. A la tunin, i va gen gut chu, Pathian loupina a kilatna thupi mahmah ziang pakhat ding chu, zi toh bang chu i gen sen lou maw leh. Tak chu leh, van hi, thanop um di dan chu. Ka ngaihtuah. A kul kotkhak 12te chu, ziate ah chun Israel phung 12te min a kizik a, a ti. Tak chu leh a suangphum kingakna 12 ah chun, i Lalpa Jesu nungzui 12te min kha a kizik ahi. Hiai chu chang 12 toh 14. Bung 22na, chang 12 toh 14 ah mu ding lai. Zia ban ah chun, zia khopi chu, a thamuan um mahmah chu bang hem i ti leh, a um zosia hi innsung khat hi ta di. Innsung khat hi ta di. Pathian inkuan maw, Pathian innsung. Vaihawmtu thiam takin ei vaihawm piak intin, a hehpihna i gen pen, zia hehpihna chu a limit bei a, Pathian hehpihna i donna ding mun ahi. I Lalpa Jesu thisan zal zia mun chu va tung di hi. Vangam i ti ka ngaihtuah sek a. Tourist dan a va chi di leh, va mu pha teuteu lou di leh. A chi man di leh nei zou mahmah pua la din chomcha khat um man di leh nei lou di leh chu. Tourist a, maw, gam en maimai chi ding a zia chu va chi di ta leh. Government thupi taktak ten zia gam va mu theihna di chun spaceship tulai a ti uh maw. Ziate a chun chuang ding. A gamlat bek zikin a tha a tha lut di leh hi maithei. Zia chun chi ding, hitaleh khovel leh a chi zou di chu mi bangzah lem um di ka gingcha. Himahleh, hiai chu hilou e. A hehpihte a ding a Lalpa'n a la siampiak chu ahi. Hiai ka chun, i thu tawpna ding a chun, zia tak a chun, thil buak hihte lut puan tin uh, thil kidak um hihte leh zuau theite leh lut diak puan a, Belamnou hinna lekhabu a min kikhumte bep lut in a, ti hi'n a gen zou a, Thupuan bung 21, chang 27. Ki-etchian a ngai. Ki-etchian a ngai. Belamnou hinna lekhabu a min chuangte, hite chauh chu lut di ti ahi. Ahin tuni'n zia, ka min a chuang hi, ahilou leh Lalpa'n ei ngaidam ei tai tia lungmuan mai lou in, zia mun a chun chan nei dingin kisa hitin, a ziak chu hitin a tawpna kong zik a, a thisan a tatsate kiangin, tilkhouna nunung a gen hi tepte hitiu, ngaiin hong vak zing ding ka hi tai. Mi zosia a nasep dungzui chiat uh piak ding ka kipakman ka kiangin a um tai. Ti hi bung 22 chang 12 in a gen ahi. Zia zoh a a tawpna chu sawlchak Johan gual in en leh, Amen, hong tan, Lal Jesu ti thei dingin kisa hitiu. Hiai chun tuni'n i tunna ding gam, i chenna ding gam kiti hi Jesu Khrista thisan zal a i va chan di uh ahi. Ni khat um man di leh la piak zou lou di gam ah kumtuang a um di leh, i Lalpa Jesu'n zia gam chu ei la hon piak ta. Sermon dang ah pauchom in ka la gen kha hi chu a tawpna gen ka tin. Tulai khovel a mi hausa mahmahte haw hi Pathian hing a neilou uh chun zia mun chu tung lou di hi ua. Tulai te hausa pen leh hi ve. Tu zingkal report nunung pen chan a khan mi hausa tamtak zia pandemic ziak ahi, a sum kawl uh in a buai a, a neisa uh kiam tultul khop a a mang lai uh, hau tultul, ama kiveina toh kituak chet ahi ziakin Amazon kiti tuni khanglai tamtakin a doidoi a order zing theihna uh hi. Post office hong tung zing, khopi chengte va chu a inn uh hong kithak zing, zia neipa, Amazon neipa, tu zingkal chan a a hausakna ki a hong pun dan chu dollar billion 171 val a nei ta hi. Hileh a sakhua bang sakhua zui hem ti ka hawl lai chun, Jeff Bezos in bang sakhua hou em ti mystery ahi, he zou puan la, a kiti bep ahi chu. Ei chu amau hawl lai bang chu Jesu a neilou leh chu gawtmun ah a la um ta, a la um in tin uh. A haksa sak di dan dan uh chu, zia chun khovel a um lai a vangam thute leh a la he kha vurvur mai thei chu, ei chu a taktak ti hong te he tan tin. Zia vangam ah chun ka um nai ka gen thei talou vangam chun ni khat bep bep hi leh leh ka hong kichawl nuam e tin Pathian kiang don ta leh, Pathian a gen di chu bang he? Ni khat um man di pe zou puan la. Tua umte hi ka chapa Jesu Khrista thisan a a man kipesa hi. Kumtuang a omna di ua a man kipesa ta. Nang leh leh zia thisan a chu tat la hilou ziakin ni khat um man pe zou puan la. Ka chapa thisan a kot hi kihong ahi, a la ti piak di. Zia thisan kot hon piaktu. La phuaktu'n thisan, thisan, thisan. La a phuak kha maw. Ka lawite khat vangin, ka khua ah halthakna a tun lai chun zia la kha vel 90 ka sa uh leh khua a vak hi, a ti. Bangtik a sak pat em chu he pu, hileh vel 90 ka sa ua, khua hong vak hi, a ti hi. Zia thisan zal a chun, zia khopi chu nang a dia hon ahi. Jesu'n cross ah a la hong ta hi. Zia chu a la sang lou, a la pom lou la hi chun, la dana chu a gen ngaihna omlou di. Van khopi min a kum ti um talou a, kum khotung min kipakna a nei lai un, nangin kum khotungin la dana gen leh chin leh phatchuam talou di. Zia thisan loupi tak mai ei hon piak Jerusalem thak chu i hanse lawsa khovel patin i thi lou hi. Pauchapna nei hitiu. Aw lungsiattu Pathian, ka kipak ui Lalpa. Khrista thisan zal a van kot lei hon piak a. Zia chun ka lenna uh khovel hanse la lawsa gam hi. Kipakna leh a kimlouhna mun, nopna leh a kimlouhna mun. Tun chu nuamsa deuh tang ka ti lai a leh, beidonna huaisia zaw diakin ei phakna gam. Zia mun a ka omna uh kipat a hin Jerusalem thak ka hong thil uh. Aw ka Pa uh Pathian, tuni zia thute pat in nangman ei kihoupih inla, la gam ngaihna a thak in ei sempik inla, a kisa zoulou ka om khak lai zang uleh kisa zou ding a kingaihtuah thei ding panpih dingin ka Lalpa uh Jesu min in ka don uh ahi. Amen.